Apa itu, empat na salah sidroe dari peserta na geupeugah pertanyaan. Seseorang perempuan pergi ke negara lain. Di sana dia menikah dengan orang negara itu. Sementara dia belum dicerai oleh suaminya. Apakah sah nikahnya? Mohon penjelasan. Itu pertanyaan saya. Ayah jauh supaya mangat. Hana sah. Rumoh gob peue jeuet meukawen droe agam. Nyoe ureueng agam jeuet meukawen dan droe agam, lhèe agam, peuet agam jeuet, pi bak peuet jeuet cilé. Ha, jeuet meukawen leubeh bak peuet, tapi payah geucilé peurumoh peureuma, buleuen dua dah lé. Berarti, mohon guru tuan nyang peuet pertanyaan, nyan peugah lé nyang sama sekali, nyan peurumoh droe, peue dak nyoe. Walau beri hubungan negara saja. Sekian ya. Ya. Lain.